Harlong kilok mate quartzite coal, limestone, silimanite, iron granite, china clay pen, akaprek anam ke so harlong kilongji, arting block 1 pen, block 2 la pen halapu, Karbi Anglong anatu, block 3 la ke biarong, block 3 ke donghap la pen, block 4 la ke lengri hello, la kadogowe pen kuti sir kebra, lak trognar kebra, troxira, suri pho kebra isira, pharo troxira, troxikep, atangka pen auction longponji. Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong anparta Dima Hasawa long ongdung anam ke so harlong Assam Sarkar pen nangkipur penang an nangdolo. Buka jana long ri dilaya long la pen Dima Hasaw umrong so long cement factory nang bipon long. Anam ke so harlong Assam Sarkar pen nang ri tarli bombang bomsi non coal, limestone, silimanite, rare earth elements, iron, granite, china clay, quartzite pen akaprek anam ke so harmu kilongji adim doolang pusi Minerals Exploration Corporation Limited Assam DGM lapen GSI atumpen pangdak kedamtang suri hinira ingkoi aningkan ke survey atengsi non arting block 1 and 2 along harlong kilok mate quartzite kipur ponji aphan Mines and Minerals Power Department Nandita Garlosa HAD Minister lapen Revenue Department R2 Kelang Jogen Mohan Chetong Dunsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Arideng Pen Ingpupon Quartzite mate harlong kelok kipur ponji aphan sangpi Priyanka Priti Barua aphan kedamtang jakhong niphai Craner Cap Arni Trade License mate NOC piponsi kedamtang pai hiniarni West Karbi Anglong Lakhapli Socheng MEC ke parlo Arting Block 1 and 2 adimalong harlong kipur chengpon Kejora nam lake kuti hinira lak phora suri sirkep kebra pharoner kebra shrogner kep royalty asamalong ke paleji lake lak nerkep kebra hinira surit home kebra troxira pharo isira phokebra hini Ladakh Karbi Anglong Autonomous Council along kuti isira lak inkoira ke thomra suri phokebra pho lapen pharo troxira inkoira narkep an longdunji pusi pangdak Mines and Mineral Department ke itung tangka puisa long lepin la. Sita non pen abang ke itung Karbi Anglong Autonomous Council ta 60% ke long po, la pen ke 40% ke Assam government po. Apa yang itung long de kaita. Lagi ponan tame ma state government atom sicoya de. Sita non Dr. Himanta Biswa Sarma Chief Minister Dengdet pen, Chingwai Ching Sayang Wong pen, itung ke 60% pen bat bom pen 100% long. La pen langpi along, Karbi langpi. Along lita itum alang ta itum alang roita sekar bilang pinpen ana ningkano hu SC hu pen chenglok non an Congress government ta dolo sita itum revenue long lepin na sa non chief minister pen chingwai ching sai pen itum phan ke cheng ke 6% nang people 12% moningkan ke nang people nang bat bom si iletum phan Karbi Anglong Autonomous Council pen revenue nang pik polata 12% ke nang PG pusi alhamdulillah chakla la pen ke 6% ke minus tok jir pen il tumhan nang pier lo lasi Karbi Anglong yong si lahaya revenue yong si banglo pulong te litum akapre ka sayang deng tame imithanga king imithanga charge ab ji awar sai bangke long ikpo non belek aworeng awar sai Karbi Anglong Autonomous Council andar create ji puita akapre ka pechan ji puita la bangke litum Karbi Anglong Autonomous Council aja kong ilum doikpo non nili laningkan pho angbong revenue kape baji aphan non unan ke nili bori ponji lapen claim pon momlo lasi tax department nili additional commissioner pen chenglok superintendent of tax pen chenglok inspector of tax pen chenglok pen an niltum dak woreng war sai pilo lasi ke bang yani ta ko ki ponji aphan netum bori pon Langhem hi pen Birsing Tiso lapen Hamran pen Daniel hi Karbi Anglong Live